มาต่อพาร์ท2เลยดีกว่าเราไปเข้าห้องน้ำมาแล้วไปดีกว่าอยากคุยแล้วอยากสำรวจแล้วลงไปข้างล่างได้ไหมได้ปะต้องลงเหมือนจะต้องลงนะเรเวลิโอตัวต้องใครอะมีกล่องไหมกล่องว่ากล่องที่ว่าเหมือนจะเป็นห้องพักนะบ้านห้องเราอยู่ชั้น2หรอลืมได้แหละ Which way is the common room ห้องน้องเล่นไปทางใช่ห้องน้องเล่นไปทางไหนนี่ปะบนมีอะไรเราอยากโซนนะขอโซนหน่อยแล้วกันเฮ้ยโหล็อกระดับ2ตัวปล้นของเพื่อนได้ด้วยเหรอวะเพื่อนไม่ว่าไงเนี่ยไปดีกว่าไปดีกว่ามันมีกล่องอันนี้คืออะไรนักเรียนใหม่ปี5คนนั้นโชคดีแค่ไหนที่ไม่กลายเป็นอาหารมังกรถ้าใครรู้เรื่องวะคุยมีนั้นอยากคุยไหมอะกล่องวางคืออะไรวะลูโมะเรเวลิโอสวัสดีครับมาคุยกันเลย I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Jane. Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. Hello there. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? จริงหรือเปล่าที่เธอบอกอาจารย์ฟิกก็ได้เรียนนิดหน่อย I'm not sure I'd say that, but I did study with him a little before we arrived. เนี่ยได้เรียนน้อยหนึ่ง Blast! สองกระไดการไม่สอนนิดเดียว on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Yes, having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็ทำได้นี่เราใส่ตะปอด Don't worry, you'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it. ย้ำต่อไปไล่คาถาแบบไม่เอาเสียงมันยากขนาดไหนนักเรียนส่วนใหญ่ก็ได้หรอถาม Do most students know how to cast non-verbally? อยากรู้อยากเห็น Not จะได้ at กู all. Hogwarts doesn't teach non-verbal casting until the 6th จะปี year, 6 and even then, many struggle with it. ต้อง I'm ปี simply 6 trying เดี๋ยว to กี่ get ปี ahead of the game. ไม่ค่อยรู้ขอให้ทำได้แล้วกัน Good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. enjoy อยู่แล้วหากล่องเนี่ย enjoy มากไข่ขึ้นกับข้างบนวะ I'm sure you โดดลงมาแล้ว Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Nelly Ox Sam Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower from the outside without a broom. Goodness. I'm Nelly, by the way. Nelly Oxfire. I've heard rumors about what happened to you on the way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? เนนน้องเนนเรื่องจริงเหรอมันไม่ได้ยากเกินที่จะเจออะไรอันนี้โม้ไปอาจารย์บอกห้ามบอกอะYes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. อาจารย์บอกห้ามบอกแต่กูบอกไปแล้วไม่เป็นไรแล้ว And also terrifying. Anyway, เรื่องมัน you've นาน certainly ออก brought มา some จากห้อง much เขา needed ก็รู้กันหมด excitement แล้ว to Gryffindor. พูด And แล้ว Hogwarts, for that matter. ไปเราไป I'm sure I'll be seeing you ไปเดี๋ยว around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know. Bye for now. สายซนนะเนี่ยกิฟฟินดอร์นี่มีแต่คนซนวะนะมันปีนขึ้นมาอีกแล้ว Find some quite interesting things in the library.
แล้วเขาก็นั่งว่ะมุมมองใหม่ I would really like someone to try it. ๆลองอะไรวะ Sure you don't want to try it? Brewed it myself. ต้มเองกับมือ Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Gareth Weasley. Weasley. Heard about your travels here. Can't believe นาม it. สกุลคุ้นๆ Glad แล้ว you and Fig are all right. Is it true that someone from the ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, เพื่อนจัน didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. ป้าเหรอมีญาติพี่น้องมีป้าแต่มันก็แบบตึกหน้ากากกับอ่วงเกินไปปะ Does having your aunt here make things difficult? More than you'd think. Most people assume I can't get into trouble or be given detention. But they're wrong. Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an ตั้ง eye แต่ on ปี me. หนึ่งโดนจับ It's all แต่ a ดู bit ตลอดเลย suffocating, to be honest. ไม่หน้ากาก Still, กับอ่วง she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. นี่มองในมุมดีแล้วนะไป Well, it was nice meeting you, Gareth, and เรารีบไปเดี๋ยว thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. แล้วก็นั่งจกอะไรวะ New Gryffindor. Revelio. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. คนที่บอกเนี่ยขอดูหน้าตัวเองไม่ดูหน้าตัวเองชัดๆเฮ้ยนี่สายตาท่านกินก่อนเข้าเรียนถ้ามันต้องย่องออกบ้านทุกครั้งเลยวะจานสวัสดีครับ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. สำหรับบาง Make คำ the พูด most อาจ of จะ it. ยัง You only have ที one มงานเขา first ยัง day แปล at ไม่หมดนะ Hogwarts. Now, in ผม light ไม่ได้ of ที่ your เรา unique เน้นเควสหลัก situation, เควสรอง joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. วพลส OWLs. วพลสคืออะไรวะ Owls. Yes, your Like that. ordinary wizarding level exams. ประมวลระ They ดับ will สามัญ determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster จบ and นี้ the ไปก็ไม่ต้อง Department of ห่วงจ้า Magical Education at the Ministry, ผมไป we've เป็นโจร devised แน่นอน something extraordinary to ensure your success. คื Here อ you นะข are. นาดนี้อ่านดีไหมอาจารย์มีเยอะซะด้วยก็ไม่ฟิวออกไปข้างนอกหมดเลยอะไรวะ It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. กำลังกุมขมับอยู่ว่าต้องอ่านหนังสือขนาดนี้เลยเหรอ Thank you, Professor. ขอบคุณครับ What do จา you น mean it แต่ will keep track of what I'm learning? ยังติดตามเขาคนนั้น Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. จริงจานลงมือทำเลยได้ผลลัพธ์ดีกว่าไปสิ Revelio. ถ้ายังจานยังไม่ไปผมจะแวะแล้วนะเดี๋ยวนะล็อกว่า The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. ในโลกของผู้วิเศษอะนะ I certainly would Can have we know appreciated something like the field guide when I was a student. Using the They want guide to- will also train you to be alert to your surroundings. Do สังเกต keep ตลอ up. ดไม่ต้องห่วงผมเนี่ย Revelio. กล่องตลอดเลยจานเราอยู่กิฟฟินดอร์เราอยู่ชั้น The บน guide เหรอ appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Simply cast Revelio on it and... ช้าไปจาน เด็กซนนะนะอ้าวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ทีละเฟรมตกเลย ความท้าทาย 1% หนังสืออ๋อใครวะ Clever, isn't it? มีผี Keep your eyes open for more opportunities like that, เดินทะลุมั่ง inside and outside of the castle.
เงี้ยวดีฮะ No Bang. time to waste. You've classes Sao to bang. attend. แป๊บนึงสิจานคนเล่นกับแมวไม่เห็น Revelio. จานไม่รู้จักคนไปจาน35 บาทนะมันมีเงินเท่าไหร่นะช่างมันเดี๋ยวค่อยละลายอันนี้ได้ Ah, good timing. พอดีเลย Perfect opportunity to show you how to use flue เปลวไฟ flames to get ฟ around ลู a bit เฟ quicker. ไฟฟลู Your ฟลู field เฟม guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เปิดขึ้นแล้วหาห้องโถงกด M ห้องโถงคือนี่เหรอว้าวนี่ปะแต่นี่เหรอหาห้องโถงกันนะ AD สเปคบาร์ว้าว And here we are. Quite the time มาสั saver. กที These Hey. stairs lead directly เปิด to แบบนาน Central มากจัน Hall. วาร์ปเนี่ยไม่อยากวาร์ปแล้วอยากเดินสำรวจ You can get almost anywhere in the castle Revelio. quickly from Central Hall. อ๋อ Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Obviously, the best greenhouse is the one with the แน่นอนว่ากระจกที่ดีที่สุดเดือนนี้คือ That should be all for now. You'll be expected to attend both Kata Charms dan bisa and panggantu. Defense Against the Dark Arts classes today. ดักสัตว์มืด And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. ใช่ไม่ถามเราอยาก Thank ไป you, ห้องนี้ Professor Weasley. A lot to absorb on your first นี่ day, อะไรวะเมื่อกี้ and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, แค่เล Professor. เวลิโอ He's นะ been จ๊ะ terribly vague as to Thamai the events dai. preceding your arrival, Dak dai. specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. อะไรนะสงสัยว่ามีเรื่องราวมากมายยืดเยอะไม่เอาประสาทนะไม่มีครับ I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's ไม่มีอะไรเลยก็แค่ Hmm. เครื่องบินตก Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. แหม They've a rare ไม่โม้ใครอยู่ aptitude แล้ว for ไม่ magic, ห่วง it seems. อะไรมันบินอยู่ข้างหลัง Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. ไม่ได้มองซับเลยมองข้างหลังอย่างเดียวเลย Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. อ๋อ Yes, Professor. ใช้ติดตามพั Come ฒ and นาการ find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to จานดำแดง Hogsmeade จาน for those supplies. จานอยู่กิฟฟินดอร์นี่หว่าจานฟิกอยู่ฮับเปอร์ฟัฟชัวใช่ไหมบ้านเหลือง It's good to see you, Professor. ดีใจได้ And เจอ you. กัน I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I
I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. เข้าใจแล้วจ้ะ Now, as ได้เลยจ้ะ capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well ฉัน trained. พูดเสร็จยังอยากไปแล้ว Happily, you have the benefit of an exceptionally Leave skilled today. team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. กลางออกแล้วลองดูยังไงวะเพราะว่าเกมค้างแม่ว้าววิชาคาถาฉันเรียนอาคิวเอเวโอโซเอวิโอโซThe map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, Thank you. sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. แต่ก่อนอื่นกดผิด Rebellion. กดผิดอีกแกแล้ววะติ้งอ่ะอ๋ออยู่นี่เก็บครับผม Lumos. ลูมอสใครใช้ลูมอสอะใช้ตามเลยไปดีกว่าทางไปคือทางนี้ใช่ไหม Revelio. หมดอะไรอ่ะอ๋อเอาปะล่ะมี2 อัน21 กับ 17เนาะไปรวมกันได้17 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้16 1ก็ต้องเกินเกณฑ์แล้วข้างบนนะ1 2 3นับมีปะ1 2 3 3 บวก 11 เดือน 10 10ก็ต้องปลาหมึกไอ้เอาสนเรียนก็ไม่ไปเรียนไปเรียนได้1 จานผมกำลังนี่อยู่คืออะไรวะอ๋อไม่อันนี้มัน1ใช่ไหมต้องเป็นนี่สลับกันนี่นะเอ๊ะ10แล้วก็ลืมนับนี่12 34เป็น5คือตัวอะไรวะ Lumos. Revelio. ตัวอะไรวะไอ้ตัวเนี้ยตัวข้างบนก็ต้องเป็น2 กิกะเนี่ยยังไม่ไปเรียนเลยเนี่ยเป็นเพราะอาจารย์เลยผมเขียนคำนวณใหม่ My family and I travel. 5 1 4 5 6 3 4 5 6กับอันนี้10 1ต้องอันนี้ฮะนี่คืออะไรวะลองกุศลตัวนี้รวมกันได้17ใช่ไหม1 2 3 4 5 6กับ10ก็เป็น16เหลือ1ก็คือด้านล่างยูนิคอร์นยูนิคอร์นมี4 ขานับ4นะไม่ใช่ยูนิคอร์นผสมเดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้เดี๋ยวเวลาไม่ได้เรายังไม่ยอม Revelio. มีอะไรข้างในทองมาดิ11 1 2 3 3เป็น14เดี๋ยวนะ4 5 1 2 3 4 5 6 7ต้องเป็นในตัวเฮ่ดิใช่ปะ2 3 5 6 7
ข้างบนได้ยูนิคอร์นถูกแล้วใช่ปะถูกวิ่งขึ้นวิ่งลงฟิวงงในการเลยมันนับจากทางไหนไปทางไหนนับจากเขาเหรอ0 1 2 3 4 5 6 7 3 4 5เนี่ย5 6แล้วนี่ตรงนี้เอ้านั่นคือแมงมุมแล้วนี่ Revelio. โอ้โหใช้ถุงมือมันไปทางไหนวะประตูไม่เปิดโดนน่าระบบปิดประตูดีจริงแวะไม่แวะไม่ได้ใช่เลยเรียนกันดีกว่า Stupid fun Sebastian Bombada Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso. A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Hey. Oh, boot me Levioso. Levioso. Now, let's try something a little larger. หุ่นซ้อมนี่ว่ะอยากมีเวทมนต์บ้างเป็นเกือบนั่งเกือบโดนจานดึงเก้าอี้ก่อนนั่งนะได้ฉันเป็นคนซ้อม ได้เลยจาน Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, Levioso. Good. Now, well จานจะพูดไม่เตะกับกูลอกก่อนนะ Very good. But the best way to practice การ is ฝึก by ที่ดีคือ duel. การดวลได้ละ We'll จาน start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using จะ only เจอกันเซ Levioso, บาสเตียน basic cast, and Protego. You may begin. ไฟLevioso. This can't be your first duel. Let's just say I do enjoy lively duels. Protego. Protego. Levioso. ไม่ให้หลงนี่ All my students with this adept. Not bad for a beginner. You give as good as you get. ดูยิ้มนะนี่ภูมิใจ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to Professor. practice.
If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. มีการบ้านด้วยแม่ All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. คุยกับน้องแว่นดีกว่า Huh. Always thought Levioso was for first years. You drilled Sebastian. He's strong. Nice work. น่าชัว I'd hate to. If you know the right พูดคุยกับเซ spells, บาสเตียน it's นะนี่ dark wizards that'll fear you, not the other way เป็นรูป around. กล่อง Revelio. ยังไงด้วยอ่ะติ้งอ่ะอ๋อนั่นไงเก็บอ่ะเราสายฟาร์มอยู่แล้วบาเตียน I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. โมไหมพูดครั้งแรกเลยขิงไม่แนวเลย I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. ไม่ได้รับเลยเหมาะกับองค์กรลับเฉพาะที่ไม่ได้รับอนุญาตก็น่าสนใจดีนะ Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. ได้จะบอกเซบาสเตียน First card Achievement Unlock เรื่อง3อะไรแต่ตอนเนี้ยแต่มันมีลูกกล่องตรงเนี้ย Revelio. ขอดูแมปหน่อยสิภารกิจอันเควสประลองไม้กายสิทธิ์ทำให้รู้อ้าวแต่คาถาเดี๋ยวค่อยการประลองเนี่ยมาก่อนเรื่องไหนวะทำไปหน่อยเขาบอกเขาไปร้องอย่าให้จานจับได้จานครับผมมาประลองโอ้ยเด็ดตกโอ้โหลดแมปปรับภาพลงดีไหมเนี่ย Revelio. ระหว่างทางไม่ได้ดูเลยมุ่งหมายนี่อย่างเดียวเลย Again. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you Praxia mole? As long as we're only. น่าสนใจก็คืออะไรไม่รู้มันจะคืออะไรอ่ะ Lumos. Revelio. Revelio โอเค
สองคนนี้สองผัวเมียไม่หยุดตีกันนี่อุ้ยได้เสื้อมาใส่ได้ยังอ่ะใส่เสื้อผ้าได้ยังอุปกรณ์มันจะใส่ได้แล้วปะอ้าวกดอะไรนะไม่ใช่เปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นี่ดาร์กอาร์ตดีกว่าไม่ใส่ดีกว่าเราแบบแตกต่างเราชอบแตกต่างผ้าผูกคอมีด้วยเหรอวะใส่ก็ดูได้อยู่ใส่ชุดนี้ไปเรียนมีชุดนี้ด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อชุดฮะผ้าคลุมโรงเรียนคนข้างบ้านคนข้างบ้านไม่ได้คนข้างบ้านเลยนะคนข้างบ้านอันแรกไม่ใส่แล้วกันเราเป็นเด็กสนเสื้อกันหนาวมีกินด้วยกิฟฟินดอร์มีหลายแบบว่ะชุดศาสตร์มืดครบชุดสีม่วงลายตามโปรเฟสเซอร์อัลฟิตศาสตร์มืดได้ปะล่ะหมวกมีหมวกด้วยเหรอใส่ไม่ชอบใส่ไปเถอะกินได้ดีกว่าไม่ใส่มีแค่นี้เหรอมีสกินนี่สีม่วงแล้วพันคอศาสตร์มืดมาเรามาแนวแบบศาสตร์มืดนี่มันมีอันนี้แต่เมื่อไหร่วะ ใครเขาทะเลาะกันยังไม่เสร็จเลยนะ Glad you could make it. Lucan's just over there. Levioso. มันจะอย่างนี้เหรอ Revelio. ขอแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้เดี๋ยวระดับหนึ่ง Can I help you? ได้ยินเรื่องงานประลอง told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. นี่ขี้แม่ง I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? ดูหน้าด้วย Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? ใส่โซโล่ปะล่ะ Get me in the ring. พร้อมเลย Spectacular! Let the fireworks begin! ยอดเยี่ยมกระเทียมสุก We'll make you regret signing up. ลบชื่อจบได้สมัครขิงนะ อันนี้ขิงอันนี้คือวอนนะแคปล็อกเป้าหมายโอ้โหต้องสลับลูกศรด้วย Find the one! Levioso. Levioso. Is that all you've got? Levioso.
มาดิลบThere goes my way. มาเลวิวไข่ใจคอนฟิงโกเลือดครึ่งหลอดสุดยอด Nice work. 40 นาทีแล้วเรียนไปวิชาเดียว There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Let's see you back here again. Revelio. ไปเดี๋ยวไม้กายสิทธิ์รอบที่ 1ออกปะรอโหลดแมป Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. I feel sorry for your next opponent. สงสารคู่หูใช่นี่คืออะไร Levioso. เราวะไปก่อนแล้วกันเรามันเด็กแสบไปแล้วดูนะเฟซแท็กไว้ก่อนจานบอกต้องล้อไปอีกถึงเมื่อไหร่12 เมตรได้อยู่หรือเปล่าคนละตึก Revelio. ไม่มีอะไรเลยมาแล้วจานอุ้ยมีอะไรบ้างวะแมวใครร้องไห้ Revelio. แน่แวะเก่งซะด้วย You can't imagine how inconvenient travel was. ใครพูดอะไรวะในห้องนี้อะถ้าผูกคอที่ดีกว่า แล้วกดถูกปุ่มได้ไง Lightning Bolt Professor Scale แนวเราสีดำนี่แหละนี่สายมือหมวกไม่ใส่ Professor Ronan tends to go on a bit. เป็นลูกกล่อง Finish the lesson. อดใจไม่ได้ Some of us Big don't level. necessarily want him to get back to the lesson. Levioso. เดี๋ยวส้ม Revelio. ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูป In the Goblin Rebellion of And by the end of เอาอย่างเงี้ it, ย the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. 1 กับ 4 เป็น 5 ต้องหา 7 2 ไอ้นี่ I'm not telling lies, 7 คื Peeves. อ It was Albert Boot. No, it ตัว wasn't. นั้นก็ไม่ It รู้ was Basil Flat. Oh, fight! It's Yep. a bold attack. Was the minister a boot or the minister 0 a กับ flat? 3 ต้องหา 2 Stop คือ it, Peeves. You'll get us in ปา trouble. โมดสึ Trouble you will นี่ be, but you can't give Peeves a smack. Ah. He says it's a boot, and he says it's a flat. มีอะไรไหม Enough. You'll get us all to สะสมหมวก both wrong anyway. It was ส่วน Hephaestus' สมอง fault. It wasn't Levioso. flat, but you're all in trouble with ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ป้องกันเลยนะ Let's go เลยนะอาจารย์อยู่นี่อ่ะเรียนอยากแปลกแล้วต้องแตกต่าง Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. ขอบใจ So นะเนต you ตี้ are the new student. นั Have ด you ใส่ met Professor Ronan? บนไหน
Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. พูดเอาเรื่องแอคิวดึงเหรอภาษาดึงนะคาถานี่ That is not bad. ไม่เลว You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ไปไหนอะไปไหน I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?แล้วเราไปยืนข้างบนทำไมล่ะโอเคได้เสมออาจารย์ Very simply, cast Accio on one of the spheres. Relinquish your charm. Very good. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles, that's it. ต้องกดเลข4อีกรอบนึง Excellent control. Stay focused. Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. ครับผมใครเริ่มก่อนอะ What's this? แต่นัตตี้เก่งนะหรือเปล่าโอเคกูเห็นแล้วเก่งรู้จักปะกูอยู่กริฟฟินดอร์เนี่ย I know everyone is กด watching, F but try not to be nervous. You are doing quite well. นี่ชน ไม่ได้ขี้โกงนะใช้ความสามารถทางเทคนิคอยู่บ้านอะไรเนี่ย There we go. นาตีบังโอ้โห
เร็วไปวะ Don't lose your composure. Here we go. กดทีเดียวแล้วค่อยกดอีกรอบหนึ่งตอนถึงสีเดี๋ยวนะเฮ้ยถึงที่จะคืนเสมอดีกว่าเราไม่เอาชนะ Very good. เราตั้งใจไงตั้งใจให้เสมอเลย Let us make this a bit more interesting, shall we? การฝนตกพานักเรียนมาเล่นตากฝนนะ I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. กำลังอ่านจังหวะของกล่องอยู่ กลางได้30 That's it. นัตตี้เร็วบอสเขาให้ I thought I had that. นึกว่าได้แล้วเชียวนั่นนะสิไม่ออมแล้วเอาคะแนนเต็มเลยแล้วกันจับจังหวะได้แล้ว ได้คะแนนเพื่อนนัตตี้ Concentrate, Natsai. ไปดีเอาบ้างดีกว่าไอ้เหี้ยล่วง2เลยเนี่ยอ๋อตกใจหมดเลย Perfect score. Remarkable. โทษทีนะนัตตี้ Very good, both of you. Well done. เจโหลดอีกรอบมาแล้ว Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. See you next time. Of course. Revelio. You can use Accio on humans. If you're so inclined. Well, you'd be using it if you would. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad.
นี่เหรอไม่ใช่นี่คุยกับจ้างกันก็ได้นี่นี่ไม่ใช่อะไรวะตาถั่ว You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ไม่อยากได้การบ้านนะอยากออกไปข้างนอกอะเรื่องหลัก1 กับ 4 Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. หวังว่าวันแรกที่โรงเรียนจะไปได้สวยนะเชื่อคาถาในจะเรียกคาถามันได้สบายเลยแหละขอบคุณที่ชมนะ I've been fortunate. ทำเนื้อทำตัว My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. ภารกิจใหม่ได้เหรอที่หลังเรียนวันแรกอะไรวะชื่ออะไรวะเมื่อกี้ลืมคุยกับเขาเมื่อกี้ลืมชื่อเขาแล้วอะไรวะนี่ Revelio ว้าบไม่ใช่ลงไปข้างล่างวะRevelio มันจะมีไอ้สมุดกระดาษบินไปบินมาฮอกวอตส์นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะโอ้ยตกแล้ววะโหลดผีข้างนอก Revelio น้องแมวเดี๋ยวค่อยเล่นเปิดวาร์ปก็ไปเรียนWhat about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Deke. Oh, excuse Deke. อยากมีดีดนิ้วแล้วหายตัวนะแบบ There you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Nám vô. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a solid streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. ดูหน้าตาเลยหลอกถามก่อนจะให้เธอมั่นใจงานเบิกแมว Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior.
I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Sebastian หรือ Natty เหรอNatty แล้วกัน I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ร้านไม้กวาดได้ยินคำนี้นี่เสียงติงๆมันอยู่ไหนวะเพื่อรับการบ้านชิ้นแรกต้องบอกก็รู้ไปใครทำอะไรวะมีเควสเดียวใช่ไหมอ้าวDan. There you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. อาจารย์สั่งให้ทำอะไรนะ This is the right area. Wonder where the flying page is. Accio! Got it. ได้มาแล้วยันไปไวจังอะ A flying page must be around here somewhere. Accio! Brilliant. มาร์คบอกงี้เลยได้มา2 อันอาจารย์ I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. พร้อมจัน Remember, your wand is a conduit of your magic. Let's go หมุนเป็นวงกลม That's it. Very good. Reparo. If you would like to practice making something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate, lashed out. Levioso. เก็บให้อะไรอะ Revelio. น้ำเฉยๆโอเคไปไหนต่อไปห้องปีดเหรอเธอไม่เขียนว่าเป็นเวทมนต์โบราณวะนี่เราออกท้องโรงเรียนแล้วใส่ชุดนักเรียนก่อนดีกว่า
ใส่ผ้าคลุมใส่แค่นี้พอเป็นนักเรียนทันสมัยอีเฟกเสื้อกากทันสมัยดีกว่าแล้วก็ถอดผ้าบันคอนี่ไหนดีไม่ได้ผ้าคลุมนะไม่ใส่แล้วกันหมวกไม่ใส่เดี๋ยวไม่ใส่เราไปชุดนี้แหละฮอกมิดอยากไปฮอกมิดแล้วประตูไม่เปิดด้วยไหนแล้ววะ Revelio. Accio. แม่ดึงนะ There's something in there. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm สวัส Laura. ดี Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. ใช่มันต้องมีงานอะไรบางอย่าง If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. ได้จัดไป Do come and find me if you stumble on something illuminating. Revelio. She has a serious subject เจออะไรกิ้ง Lumos. ๆไป That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. The moth stopped. Perhaps I need to keep casting Lumos on it. ดูหมอนนะวิ I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. โดนแล้วได้ยังอยู่ข้างบนนะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? ไม่บอก I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to อามิดคือใคร over-explain. วะ Well, I'm glad someone figured it out. The moth! ไม่น่าพลาดเลยปั่นภารกิจเชื่อมสัมพันธ์มันยังมีอีกเหรอไอ้อะ I really have made a mess of things. Is everything all right? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that. And now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way.
I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did our meet tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. ได้แล้วจัดให้บินว่อนออกชั้นวางแต่ว่านี่ออก I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Revelio. เราได้ดูแล้วว่ามีอะไรบ้างแถวนี้เช็คพอยต์โมงหนึ่งแล้วเนี่ยนิดนึงนะครับ Accio. Revelio. จานสวัสดีครับผมไม่ได้มามีพิรุธอะไรนะอะไรวะอย่างไรนี่เหรอ Lumos. Revelio. Accio. เจอ หัวบีบอย่างนั้นนะ Revelio. น้อยอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงไหนวะโอ้มีฝั่งนี้ด้วยเหรอเปิดกล่อง Lumos. ข้างหน้านี่จะข้างล่างปะข้างหรือข้างไหนอ๋ออยู่นี่ไปกันดีกว่าแหวนเบาะเขาให้มันไปฮอกมีดเลยเละเทะอยู่เนี่ย Revelio. อยู่อีก3 เล่มหนังสือ3 เล่มโดดลงไปเลยได้ไหมได้จังThis must be Cressida's diary. I'd วัน want นี้ this เป็นวัน back ที่ too ดี if เลย I were ล่ะ her. จนกระทั่งเกล็ดทำน้ำยาแปลกๆอะไรก็ตามที่เขาพุ่งอยู่ถ้ากระเด็นใส่แมลงวันปีกปีกลูกไม้ที่ฉันเคี้ยวอะไรเขาได้ตัวปัญหาสุดๆไปเลยตัวเองดูทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำยาคอยป้าป่วนไก่วะไม่นั่นหรอวันนี้เมื่อเย็นราคาวันนะแอบอ่านไดอารี่เขาแต่ไม่ดี Accio. นี่ดอกมาแล้วอันสุดท้ายแล้ววะ Revelio. มันยังมีเสียงติ้งอยู่เนี่ยเสียงอะไรวะเดี๋ยวที่ไหนไม่ได้ไปนะข้างในนั้นเข้ายังไงนะ Revelio.
ต้องเข้าไม่ได้เลยเหรอไม่ได้ดิมันเป็นห้องอาจารย์ปะ Levioso Reparo ศาสตราจารย์แบ็คนั่นไง Revelio เรื่องสุดท้ายมันอยู่ไหนวะอันนี้คือขึ้นไปข้างบนแล้วเรื่องสุดท้ายมันอยู่ไหนอะขอขึ้นไปอีกรอบมีบางอย่างที่พลาดไป Revelio เจอ Accio That's the last book. Now to take them back to Cressida. ใช่ต้องเอาไปให้เขาเฮ้ยจะโดดมาฮะบอกทางไหนวะไม่ใช่ได้อยู่บ้านเหรอทำไมย้ายที่เนาะอยู่บ้านอยู่ห้องก็บ้านนั่นแหละอยู่นี่ Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't. รายการใหม่ที่6เพิ่มอะไรวะนั่นเองประเด็นน่ะทางไปฮอกมีทางไหนยินดีต้อนรับสู่ฮอกมีดนี่ไงไปนำไปที่เจ้าสมุทรชั่วโมงครึ่งแล้ว Levioso Revelio อย่างตีแกข้างนอกวะ Accio Revelio ต้องมองเห็นเลยนะ โอ้ยนันติ Hello, looking for me? Are you ready? Natty, I hope I haven't kept you waiting long. ไม่ได้จะกด Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. ตั้งตารอแล้ว Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience.